Video kä nɔmɔ. Go̱rɔ bä kɔn tiɛm history. Ala nɛy ti car tin ci kɔn kɛ nɛy rɛy video kä. Tin ca duɔl piny. Kɛ mɛn tin kɔn tin duac kɛ wi̱diɛn mɛc kɛ gaat. Kä ca lath rɛy puɔl kɛ gaat. Mɛn wun in kɔn tin ca duɔl piny. Dee lar kɛ gaat man in kɔn. According to history. Kɔn diaal kɛ kɛɛl. Kɛ ji̱ Africa ti kɔ̱kiɛn bä kɔn kä Egypt. Kä Southern Egypt. Egypt cuɔt mi wal cɔalɛ Kemet. Kemet lot ni land of black. Ni ti kɔn te ku kɔn displace kä Egypt. Kɛ kɛn ji̱ Arab kɛn ji̱ Europe. Ɛn mi ci na ben kä Sudan ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ bin ciɛn cikɛ wä ci na wä kä Africa ɛn dɔ̱diɛn. Sudan bä, ɛ wɛr thok ɛ lamni lot ni mun ɛn di car land of black bä. Cɛr ni kɛn Egypt. Ɛn a ben Sudan ci kɛn ja lamni cikɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r. Kɛn tha̱a̱ŋ ji̱ Europe. Kɛn ji̱ Europe kɛn ja lamni jäl kɛ kuthkiɛn, kuth da̱ŋ rɛw. Jäl ji̱ Europe kɛ mi cɔali Christianity. Jäl Arab kɛ mi cɔali Islam. Mëë cikɛ cop rɛy muɔ̱ɔ̱n Sudan, cikɛ nɛy ti car ci kɛn kɛ jek thi̱n ci kɛn kɛ da̱a̱k kɛ kuth. Ca tha̱a̱ŋ ji̱ Sudan ca kɛ jak kɛ riwdiɛn ca kɛ jak kɛ bikɛ guɔ̱r Islam. Kɛ jalamni ci Southern Sudan cɛ guɔ̱r Christianity. Kɛ kɔr gua̱th ci ji̱ South Sudan ci kɛn ŋa̱c mi lat kɛ Sudan kɛn jalamni ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä mëëdan i̱ jak wä bikɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c mi lat kɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛŋu ɛ ɣöö kɛn kɛ Christian. Kɛn Christianity kɛn Islam kɛ opposite religion. Tekɛ kɛ conflict diɛn mi jäl kɛ kɛn gua̱a̱th ɛ bikɛ thi̱n. According to biblical story kɛn Quran, ala ji̱ Arab, kɛn kɛ kar wut kɛ mi cɔal Ishmael. Kɛn ji̱ Jewish, ala ji̱ Israel, kɛn kɛ kar wut mi cɔal Isaac. Isaac kɛn Ishmael kɛ gar wut mi cɔal Abraham Thora. Abraham Thora jiɛnɛ kä land Arab kɛ wec mi cɔal Mesopotamia. Jɛn guayɛ bi thi̱n. Tëëkɛ Kuoth mi jäl kɛ jɛ. Mi la näk ɣɔk tëëkɛ yi̱kdɛ mi la ŋuak waŋ thi̱n. Ci gaat raar wä rɔ cikɛ tekɛ conflict nyiɛŋ manikiɛn. Ci nikɛ mi cɛ kɔn la di mi dan. Ɛn ɛmɔ ca religion ɛmɔ ca yuk kan kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw tɔ̱ ci kɛn jal kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tuɔɔk nyiri ɛn history. Mɛni ta̱a̱dɛ bä kɛ li̱w religion mɔ tuɔɔk nyiri. Cikɛ gaat ran da̱ŋ rɛw kä Sudan ci kɛn kɛ bread dɛr. Mi ji̱ South Sudan guic jɛ mɛ lat kɛ mɔ ci mɔ gɔaa. Jɛn nɛn yɛn mi dan ni ci Gɛrɛŋ kɛ cɛ jalam ni thiec nɛn. Ɛn Kuoth cak yɛ mɔ ci jɛn cak nɛ yɔ. Ko Kuoth dee go̱o̱r ɔ nɛ bi nɛ cieŋ ciandun ɔ ci nɛ cieŋ cianda. Kɛ jɛn cak kɔn diaal guic jɛ cɛ gɔaa. Mëë ca ŋa̱c ji̱ South Sudan ci kɛn go̱o̱r bikɛ cuɔ̱ŋ lɔr bikɛ cuɔ̱ŋ kä ro̱diɛn. Ca gaan manikiɛn car tin dee ca wi̱diɛn näk tin kɛ religion. Ca jiök gaan manikun ti lät kɛn mi jiɛk ɣöö guic kɛn kɔn ci kɔn religion dan kɛ kɛ ci kɛl. An te mi nyieny ni kɛ kɛ. Banɛ nyieny kɛ kɛ. Mi cäŋ ci raan näk kɛ kɛ. Ti kɛ muc kä Kuoth. Kɛ ji̱ tɛ̈ran. Cua kɛ convince nɔ. Mi ji̱n thɛm mi cɔw tëë ci riar rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan tëë nyieny kɛ gaat nɛn di car kä rɔ̱diɛn. Nɛy di car tin Muslim ni kɛn Christian ni. La jalab kɛɛl bi kulɛ nɛn ji̱ nɛn di car ŋuan ci mɛn di det ku cuac rɔm ki ŋa̱t ni. Bɛ kulɛ jal ji̱ ku kɛr lɛ näk kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö di nɛy di car rɔ cakɛ näk mentally kɛ mi cɔal religion. Gɔmɛ mɛn mëë ji̱ South Sudan cikɛ luaar. Ci gaat ti cikɛ duɔth. Kɛ kɛn gur kɛn religion cikɛ billion bay kɛ religion. Ɛ tämɛ cikɛ lɔ duɔth. Ca kɛ lɔ cieŋ gɔaa. Kɛ ci billion cikɛ nyuuth ɔ kɛ jalamni. Kɛn i̱ cikɛ gaat manikiɛn bay kɛ religion. Ci ku lɔ dɔ rɛy rikä. Ɛn tämɛ jɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Mi ci raan wä Katum, ɛn mëë wä Katum lɔcdɛ jiɛk kɔn nɛy ti ku la diɛl wec. Ku kɛ lɛ ciɛŋ ni thɛth racni kɛ ji̱ South Sudan kɛɛl ɛn ci put wec ɛmi. Riwdiɛn ɛ kɛ la diec tɔ̱n ci kɛn gɔ̱r bä gɔaa. La raan nɛn gaŋ thɛth rac kä but ɛ kuɛn ni Kuran. Ɛ jɛ la lat ɛmɔ gatdɛ bä ba lath ni jɛ duel gɔ̱r kä luak Kuɔth mi kuɛn ni Kuran thi̱n. Ka nɛn ɛ kɔ̱kiɛn ku lo̱o̱ duel gɔ̱r kä ka nɛn te la jɛ lath ni. Ɛn ɛmɔ ya tiɛmɛ jɛ kɔn kɛ bi kɔn history bi kɔn ɛ ŋa̱c. Nɛy dee kɔn ci video na pay kɔn guic. Tuɔɔk kä Sudan ci ni kɛ min cä lar ikä wec cɔalɛ El Fasher, I think jɛn ɛn jɛn pronunciation dɛ El Fasher. El Fasher mɔ ɛ wec kɛl kä area Darfur. I think kä Nyala. Rɛy wec ci teni kɛn ɛ di ca̱r kɔn ca dol piny thin kärɔ teni di jalam ni la Arab ti kɛn thin. But ko kɛn ti ti diɛn kɛ yor ti diɛn kɛ kuak cik rɔ diɛ lany raar kɛ thor biɛli. Nɛy di kɔn jiɛk kɛ ko nɛn jäl kɛ kɛ cio̱kiɛn thilɛ kɛ luaŋ. Thilɛ kɛ economy. Nɛmɛ go̱o̱ri jɛ banɛ lɛn la social media duel gɔr mi sensitive kɛ. Bi tek nɛn mɛn ci nɛn ni social media bi naŋ kä contact du. Pro guic kɛ jɛ. Ci nɛy dee kɔn nɛn ku suffer. Riɛk ci nɔŋ kɛn. Tuɔɔk ni kä gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Tëë ci wä mëëdan tëë kɛ riɛk nɛn ca wi̱diɛn yar kɛ religion. Ɛ religion mɛn in kɛn rɔ̱n ɛmɛ cɔɔl kɛn jɛ. Ɛn Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cɔl kɛn ɛ Kuoth Arab. Cirkɛ mɛn cɔal jɛ. Nɛy ti la Christian i̱ ɣöö nɛn ɛ Kuoth Isaac kiɛ Kuoth Israel. Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱i̱t mɛ cɔl jɛ thok duël kɛl kiɛ gɔl wut kɛ kɛl. Ɛn Kuoth Arab ɛ cɔl kɛnɛ mi tëë thi̱n mi ɛ Kuoth mi la involve la thuɔ̱k mɛn in kɔn mi ci wä nɛn ɛ jɛ. Mɛn in kɔn di jɔc raan jɔk gatdɛ. Ciek in da̱a̱n la wi̱cda yua̱t mac bä rol gaatkɛ. Kɛn diaal tim kɛn liak gankiɛn. Ci ɛn cä liŋ in ciek nan yuɛc jɔk gatdɛ ji̱ puɔl i̱ wa ca kuny in tik kɛn gatdɛ. Thilɛ video pa̱ny mi cä nɛn gua̱a̱ŋ kuny kɛ thi̱n bat ca lat inɔnɔ. Tha video ni ŋuan i̱ jiɛk ɛlɔ̱ŋ ka thi̱n lukɛ ni kuakä share kɛ almost ci Facebook cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Te tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ banɛ lɛn kä social media. Social media ɛ duel gɔ̱r kä mi thil certificate ni. Nyuth kɔn ti nyi ŋuan. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ naŋ kä context dan mi ti kɔn thi̱n right now. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ lɛn. Ɛ nyɔk mi dɔ̱diɛn ɛ go̱o̱rɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thil ram mi luäk ran. Nɛn yɛn ɛ ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n nɛn kɛ nak kɛ na bar kɛ na gaat kɛn mɛn ɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛ. Duundiɛn lo̱o̱ŋ i̱ ca na näk cärkɛ mëë nuäärä mëëdan mi tëë mi ci ley kui̱rikä. Ba ji̱ jiök luäk rɔ ŋuän duŋ nuäärä mëëdan la ji̱ jiök luäk rɔ kɛ ji̱n ŋäcni cu rɔ luäär luäk rɔ ben i̱ ben kɔn beni. Kä bi na cop kä ji̱ la thuɔ̱k. Wi̱i̱n tämɛn ji̱ UN ni kɔn la duɔr condemn. Tekɛ kɛ dec mi ro̱ŋ, tekɛ riɛn nhial ro̱ŋ, tekɛ technology mi ro̱ŋ, tekɛ cop kä jɛn El Fasher in da̱a̱n dee kɛ na luäk. Kä ci kɛn cop. Kä riɛk in tuɔɔk kä Darfur, ŋuän riɛk in da̱a̱n in ci tuɔɔk kä Gaza. Ko Gaza bikɔ ni kɛ ree. Nɛn kɔn bar kɛn gaat kɛn mɛn ŋuɔ̱t mi almost ji̱ tha̱a̱n ti tɔt tha̱a̱n dɔ̱ŋ wan kɛ almost ni di ki̱n ti da̱r rɔ yuak anek. More than that bä, ɛn nɛy tin ca jiäk nɛy tin ca kul ka̱n kulɛ jiäk ku la nɛy di. Ɛn nɛy ti ŋuan. Tin kɛn media coverage kɛn kɛn ɛ jiäk tɔn dɔ̱ŋ ca näk rɛy area ni ti ca nɛn ti ka record. Ti ti tɔ̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala humanity kua respect according to your economy power kɛn political power. Jɛn kua tip du value kɛ jɛ mu this time. Jɛn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ji̱ value ba case du ba report la mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ te la thi̱n kä bɛ ji̱ luäk. Te mi ci wä nɛn jɛ all in all mi ci wä guic jɛ ni ko̱r te kä Ukraine, ko̱r te kä Gaza. Min kulɛ pay cuɔ̱ŋ. Kɛn ni cuɔ̱ŋ bä gua kɛn ko̱r kɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee ŋa̱c jɛ wä nɛ ji̱n mi thili buɔ̱m. Thil ram bi ji̱ luäk. Thil ram luäk raan. Tɔ̱tɔ̱ go̱r ɔ banɛ lɛn gu. Ti tɔ̱tɔ̱, tëë ti ŋuan. Ti nɛn kɔn social media cɛ ben kɛ ti ŋuan. Ti gɔw riwdan nɔŋ dee raan guɔ̱r social media kɔ bɛ nyin entertainment kä nɛn thi̱n kɛnɛ ta̱ŋ kɔ̱kiɛn. But go̱r jɛ bi lɛn bi min go̱r bi mi gɔaa mi ci nɛn bi lath kä tikdu min ti thi̱n. Yɛn te min cia nɛn El Fasher dee tuɔɔk kɔn tämɛ ɛn Gambɛl dan. La wä nɛy den dee li̱w kɛ kɔn nɛy den car kɔ thilɛ kɔn thɔr biɛli. Dee ci manan kɔ̱kiɛn kɔn dee rɔ dee lany raar kɔ tekɛ thɔr biɛli nɛy den kɔn nɛ kɔn car kɔn nak mi dan. Min da nak kä kɔn nɛ thilɛ kɛ thɔr biɛli lany kɛ rɔ raar kɛ jɛ. Mi ci riɛk ben, mi ci riɛk ben. Kɔ ci na yieth almost. Ɛn kɔr El Fasher tëëkɛ pɛth ŋuan nyieny na. Nɛy dee raan kɛ yio̱w cɛ jiɛɛn cɛ thurbiɛl ɛ kɔt cɛ duɔ̱ɔ̱p mu go̱rɛ jɛ jɛ wä ro̱l dɔ̱diɛn kɔ tetdɛ kɛ kuak. Nɛy dee kɔ̱kiɛn kɔn thilɛ kɛ luaŋ kɔ kɛ can. Ya, la buɔ̱mdu min ci Kuoth ɛ caŋ ni ji̱. Mi ciɛ bi use kɛn ŋäc ŋɔaanidu. Ili bi ni jɛ i̱ tëëkɛ divine power mi bi ben mi jɛn bi ji̱ bi luäk ɔ. You are misleading yourself. Kä mi ci future cu jɛ predict kɛ activity ni walɛ kä. Ili bi ni ɔ i̱ tëëkɛ yiëë mi bi ben i̱ bɛ i̱ nyuɔ̱th muɔɔr wanɔ. You are misleading yourself. Thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. Religion ɛ jɛn näk gaan manä kɔn ɛ guic kɔn ɛ dɔ̱ŋ kɔn. Tin ca duɔl piny ce̱tkɛ kɛ muɔl. Kuakä lɛ ruac piny ɛ wun ti ci kɛ. Kua mɛnkiɛn kɛnɛ gaatkiɛn kuakä lɛ lɛl jiɛk kɛ lat i̱ lat in daan. Bɛ jɛ. Ci mi gɔaa. Raan mi ci riɛŋ nɛ lam ni ja ŋäc i̱ solution dɛ bɛ ben kä ji̱. As long as ŋäthi jɛ ɣöö ŋäc ŋɔaanidu kɛnɛ mɛn tekɛ ji̱ kä mi Kuoth ji̱. Thilɛ yiëë ɛn diɛn wi̱i̱ go̱r ɔ bi ji̱ luäk kä cɛ ji̱ moc kɛ ŋiɛth mi perfect. Mi di solution ku di kɛ di ri ku diaal di kɛ thuk kɛ jɛ. But ca kɔn jiök i̱ cuarɛ ŋiɛthun cua jɛ ŋun cua jɛ ŋɛth. Cieŋ kɛn gat di jɛn wä bi Kuoth ben. Ya Rabbi Allah. Jɛn cual kɛ ni jɛ mɔ. I̱ bi na luäk. Kɛn a rap di näŋ na kɛn cual kɛ Kuoth yɛn nɔ. Yeah. Bɛ jɛ. I'm sorry. Nɛy ti ŋuan challenge ni ŋuan cup kɛn kä why you criticize religion whatsoever, ji̱n politician, you don't need to take side. Nɛ mɔ ci cɛ identify jɛ ŋuan ti riɛk dan thi̱n.